السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنه عرشه ومداد كلماته الحمد لله الذي لا اله الا هو الاحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمه للعالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحابته ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فيا ايها الذين امنوا اوصيكم اوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام Inna Allah kan alaikum raqiba Ikhwatal iman azanallahu wa iyaakum ajma'in Sidang Jumat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Pada khutbah Jumat singkat Pada hari Jumat yang mulia ini Sayyidul Ayyam Hari terbaik yang diciptakan oleh Allah Yang kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Inna fil Jumat ilasa'ah Sesungguhnya pada hari Jumat ada jam, ada waktu yang mustajab. Tidaklah seorang hamba dipertemukan diberi taufik oleh Allah bertemu dan berdoa di waktu mustajab. Illa stajab Allah da'wah. Kecuali Allah akan mengijabah doa-doanya. Ada beberapa pendapat ulama namun yang paling banyak dikuatkan waktu mustajab di hari Jumat setelah salat asar sampai terbenam matahari di hari Jumat. Pada khutbah singkat ini jemaah rahmati Allah khatib sejenak ingin mengajak kepada jemaah rahmati oleh Allah merenungi mentadabburi firman Allah dalam Quran surah Abasa Quran surah 80 ayat 24 a'udzu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim falyanzuril insaana maka hendaklah manusia memperhatikan falyanzuril insaan hendaklah manusia itu memperhatikan melihat ila taami pada makanan yang Allah karuniakan kepada mereka. Jaman rahmat Allah, ikhwatal iman, wa iyakum ajma'in. Ayat ini Allah menjelaskan. Di ayat ini Allah perintahkan umat manusia falyanzuril insan. Agar manusia memperhatikan nikmat yang senantiasa mereka lihat di depan mata mereka karunia yang senantiasa membersamai mereka bahkan tidak ada manusia yang tidak dikaruniakan Allah nikmat ini jabatan tidak semua orang mendapatkan jabatan ilmu tidak semua Allah karuniakan ilmu taam makanan tidak ada manusia kecuali Allah sudah rezekikan kepada mereka makanan maka Allah ingatkan kita akan nikmat yang senantiasa kita lihat kita rasakan untuk memperhatikan makanan kita. Karena di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala juga mengingatkan bahawa ada manusia yang makan dan minum seperti binatang makan dan minum. Mereka makan dan minum, tapi lupa dan lalai dari kepada yang memberi makan. Mereka makan dan minum, tapi tidak mensyukuri nikmat karunia Allah. Mereka makan dan minum tapi lupa membaca menyebut nama Allah yang memberi nikmat kepada mereka. Makan dan minum tidak membaca basmalah, menyebut nama Dia zat yang telah mengkaruniakan makanan tersebut. Bahkan setelah mereka kenyang, setelah mereka minum, mereka tidak memuji nama Allah Subhanahu wa taala. Dalam Quran surah Muhammad Quran surah 47 ayat 12 Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan kita semuanya Waladzina kafamu yantamatta'un Orang-orang yang kufur kafaru Orang-orang yang ingkar Orang-orang yang durhaka Yatamatta'un mereka menikmati dunia ini wa yakuluna kama taakulul an'am mereka makan mereka minum kama an'am seperti binatang itu makan makan dan minum tapi tidak tahu siapa yang telah mengkaruniakan makanan ini kepadanya makan dan minum tapi tidak bersyukur kepada dia yang telah mencukupkan makan dan minumnya bahkan tidak menyebut nama Allah ketika mereka makan dan setelah mereka makan wan naru maswa lahum maka tak, maka kata Allah orang-orang seperti ini yang makannya seperti makannya binatang nerakalah tempat kembali mereka wal iazubillah zaman rahmat Allah Ehwa tadi mana zanallahu ayyakum ajma'in sidan Jumat yang dirahmati oleh Allah. Pada khutbah Jumat ini khatib ingin menyampaikan di antara tiga hikmah. Tiga rahasia. Di antara hikmah rahasia dan sekian banyak hikmah. Alimna awlam na'alam. Baik yang kita ketahui atau tidak. Ada tiga nikmat, ada tiga hikmah rahasia kata ulama Kenapa Allah memerintahkan kita memperhatikan makanan yang Allah karuniakan kepada kita? Falyanzur al-insan ila ta'amihi. Anna sababna al-ma'a sabba. Thumma syaqaqna al-ardha Di antara hikmah tersebut, rahasia jemaah yang dirahmati Allah, perintah Allah kepada manusia melihat memperhatikan makanannya. Tidaklah kita senantiasa merenungi memperhatikan melihat makanan-makanan kita kecuali ini akan membuat kita semakin kenal dengan Allah Tuhan kita. Tidak ada manusia yang senantiasa memperhatikan makanannya kecuali ini semakin membuatnya mengetahui meyakini akan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Untuk melihat rahmat kasih sayang Allah kepada hamba-hambanya, kepada seluruh makhluknya. Sejenak coba perhatikan. Ada berapa jumlah manusia dan jin di atas muka bumi ini? Baik yang sudah meninggal atau saat ini hidup. Ada berapa jumlah binatang dan serangga di atas muka bumi ini? Bukankah Allah Tuhan kita telah mencukupkan dan menjamin rezeki mereka? Sebagaimana Allah tegaskan dalam Quran surah Hud, Quran surah 11 ayat 6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma min Allahu akbar Tidak ada makhluk yang bergerak Wa ma min Tidak ada makhluk yang bernyawa illa Allah rizquha Ketualli rezeki mereka sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala dan mereka tidak akan mati sampai rezeki tersebut disempurnakan oleh Allah yang kedua jaman rahmat Allah di antara hikmah rahasia kenapa kita diperintahkan kata ulama memperhatikan makanan kita falyanzuril insanu ila taami karena tidak ada manusia yang punya akal merenungi memperhatikan makanan yang Allah cukupkan kepada mereka Kecuali itu akan mengingatkan mereka akan kebangkitan hari kiamat. Afala yang zurun tidakkah mereka memperhatikan ilal ibli kayfa khuliqat bagaimana unta itu diciptakan oleh Allah? Bagaimana Allah cukupkan makanan kita? Dalam Quran surah Abasa Allah menjelaskan menceritakan kepada kita bagaimana proses panjang makanan yang dengan mudah kita makan, beras yang kita makan tinggal kita beli. Sayur mayur yang tinggal kita beli. Minuman yang minuman yang kita tinggal minum. Buah-buah yang tinggal kita makan. Tahukah engkau hai manusia bagaimana Allah dengan kuasanya memudahkan nikmat ini kepadamu? أنا صببنا الماء صبا Dimulai dari Allah yang menurunkan dengan kuasanya hujan dari langit. Thummah shakkan al arda shakka. Lalu Allah perintahkan bumi terbelah sesuai dengan yang dibutuhkan oleh biji-bijian tersebut. Lalu mereka tumbuh, berbuah, kemudian mengering. Lalu sirna entah kemana. Wahai manusia yang menyombongkan dirinya. Yahsabu anna malahu akhlada. Yang mengira harta jabatannya akan membuatnya berkuasa kekal di bumi ini. Belajar dari tumbuh-tumbuhan makanan yang kami karuniakan kepada kalian. Seperti tumbuhan tersebut dari biji yang tumbuh berbuah mengering sirna. Wahai manusia, engkau juga akan seperti itu. Engkau akan kembali kepada Allah. Kullu nafsin laiqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum ila yaumil qiyamah hikmah ketiga dan terakhir jemaah Allah di antara hikmah Allah perintahkan kita memperhatikan makanan kita kata ulama li anna ta'amak karena makanan wahai hamba Allah salah satu jalanmu tariquka ila Allah salah satu jalanmu menuju Allah Subhanahu wa taala Maka perhatikan makananmu aminal halali aminal haram. Perhatikan makananmu dari mana engkau dapatkan? Apakah dari halal atau dari hasil merampok, mengambil yang bukan haknya? Milik anak-anak yatim, orang-orang miskin. Mengambil yang bukan haknya. Jamaah terahmati Allah, ikhwat zanallahu wa iyyakum ajma'in. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berpesan kepada sahabatnya Sa'ad Ibn Abi Waqqas radhiyallahu an Ya Sa'ad atim mat'amak perbaiki makananmu wahai sahabatku taqum mustajab ad du'a karena jika engkau sudah memperhatikan melihat menjaga makananmu yang masuk dan tidak ada yang masuk kecuali yang halal doa-doamu akan diijabah oleh Allah bahkan dalam hadis lain diriwayatkan oleh Imam Muslim dan At-Tirmizi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ada orang sudah melakukan perjalanan panjang jauh mungkin seperti umrah tapi dari hasil merampok korupsi yang mengambil bukan haknya lalu sampai di sana sampai pakaiannya kusut lalu berdoa mengangkat tangannya ya rab ya rab ya rab kata nabi ta'amuhu haram makanannya haram wa syarabuhu haram minumannya haram wa malbasuhu haram pakaiannya haram fa anna yustajabulah. Maka bagaimana, bagaimana mungkin ibadahnya, doanya akan diijabah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuman ramadhan perhatikan makanan kita dari halal atau haram. Karena makanan haram akan menjadikan tubuhmu bermaksiat kepada Allah. Sahabat Nabi Sahal ibn Saad radhiyallahu anhu berkata, Man akal al haram. Siapa yang tidak memperhatikan makanannya memakan bermuda-muda makanan haram. Asad jawarihuhu sya'am abah. Maka fisik tubuhnya akan bermaksiat kepada Allah Dia mau atau tidak Dia sadar atau tidak Waliyadubillah <tik> Falyangduril insanu ila ta'ami Cuma mari kita perhatikan makanan kita Karena makanan haram akan menjadi penghalang kita dari ilmu Allah Khutbah Jumat didengar Tak ada yang masuk dalam hatinya Karena makanannya pakaiannya dari haram Hati-hati makan makanan haram Ilmu Quran tidak akan masuk dalam tubuh yang haram Imam Ash-Syafi'i pernah berkata Syakawtu ila waqin Aku pernah mendatangi guruku waqi'i Menceritakan kepadaku susahnya ilmu itu masuk Fa arshadani ila tarqil ma'asi Lalu guruku mengatakan jauhi ma'asiat Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang senantiasa memperhatikan makanan kita Agar kita melihat kuasa Allah di sana Agar kita yakin bahawa kita juga akan mati dan kita akan dibangkitkan mempertanggungjawabkan setiap ucapan perbuatan kita. Mari perhatikan makanan kita Jangan bermuda-muda memasukkan makanan haram Karena Nabi berkata min Nabata min haram Daging sekecil apapun Kalau ia tumbuh dari yang haram Fannaru awla Maka tempatnya lebih utama adanan raka Wal'iyadzubillah Aku ma' tasma'un Fastagfirullah Fastagfirullah Innahu Huwal ghafur rahim الحمد لله الحمد لله الكريم المنان الرحيم الرحمن علم القران خلق الانسان علمه البيان اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمه للعالمين يا ايها الذين امنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون ثم اعلموا فان الله تبارك وتعالى امركم بالصلاه والسلام على النبي ولم يزل قائلا عليما سبحانه ان الله وملائكته يصلون على النبي فيا ايها الذين امنوا صلوا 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 عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمه امرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا واجعل الحياه زياده لنا من كل خير واجعل الموت راحه لنا من كل شر اللهم انا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى ان تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء احزاننا وهمومنا وغمومنا يا ارحم الراحمين اللهم اجعلنا من اهل القرآن اللهم اجعلنا من اهل القرآن وذريتنا تباركت يا ذا الجلال والاكرام اللهم يا مقلب القلوب اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك، ثبت قلوبنا على دينك يا رحمن يا رحيم يا سميع يا عليم. اللهم يا مجيب المضطر اذا دعاه. اللهم انصر اخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر اخواننا المظلومين المستضعفين في الشام. اللهم انصر اخواننا المستضعفين المظلومين في غزه. اللهم انصر اخواننا المظلومين في القدس. وفي الاقصى اللهم كن ناصرا لهم، اللهم كن واليا لهم، اللهم لا ناصر لهم الا انت ولا والي لهم الا انت، اللهم انصرهم نصرا عزيزا، اللهم وحد صفوفهم على الحق يا رب العالمين، اللهم اليك نشكو الظالمين، اللهم اليك نشكو الظالمين، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الاحزاب احزم اعداءك اعداء الدين اللهم اقتلهم بددا واحصهم عددا ولا تغادر منهم احدا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وكنا عذاب النار عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر قوموا الى صلاتكم.